Puab dle xwb. Tau xwb mas. Cov no yog cawv yog tshuaj na. Txiv Paj, li koj puas has tau ib lwm lus Hmoob lawv Txiv Paj? Koj has li lus Hmoob lawv txog, ib yam txhais lus Hmoob ne. Koj txhais lus Hmoob txog koj hlo tsis tiaj mus ne. Ob peb yus paub nyiam. Peb muaj peb peb tshuaj qaib mas muaj ib tug, ntawd mas muab suav lug feej tom koj lug, le txheej le yim koj kav kuv tuaj txog qhov nyuag ib xyoo 12 hlis tsis npaj tsis moog kev. Tau koj ua me la me ua me. Tua twm li xwb los, lav puab tua xwb. Txhaj txag koj txuas ntse xwb. Ncig tua. Ncig me ncig.